Lamshugujotno Tripura News 8 ni kaisa pandawo. Shalkisa sekangono norok nuguiman khana Tripura News 8 ni mangpliwa Baba Damchandra Molshumni Shakawa kok shiljamung kasajagmani. O kok shiljamung rok busuk jorati Kwboi aborokno sana bagino jengbai korong faijak bobai thokaijagnai rok. Shalkisa sekangono Tripura News 8 ni mangplio norok nuguino mankhana Baba Damchandra Molsham Lokurokno thokayei rang namani rang samani fiaba aro kok tongo borokni langma muthangnani kok rimani bo borokno langmano muthangoi bini sakno hamrinani kok riwi tongmani Damchandra Molsham mungoi khoroksa baba bo Lokurokni thani rang nakha hanei kok siljamung kasaka fiaba orang kisang misaya lagni slai kebang rang nahajak bo kebangma Lokurokni Shalkisa sekangono norok nuguimankha Tripura News 8 ni mangplio o kok siljajakmani rok o kok siljamung rok busuk jorati Kwboi a kokno sana bagino jengbai korong faijak bobai thokaijaknai rang nahajaknai khoroksa bukhu bisi jora nayawaino jengchini o panda chenglai siwano tei a bai baksa je dongi baba hni tabo kok siljajagoi tongnai Baba Damchandra Molsham bo Lokurokno busuk jorati thokaikha a kok rokno jeng tabuk chenglai siwano poilano chini o pandao jeng lamsugoi nagranai chini oro phai sok paijak bukhukno poilano lamsugo chini o pandao ani mungla joya da borma ani busani bumungla hiron kumar da borma parahla sori lam daria thon poilano sajiwano norok bobai bahike sinilai norok ashromo thanglaikhya sinilai mani la anlong borok puliso chakri khlayo pension ongkha 18 ni 31 December nogo phaikla sori hamyang phaikya sori hamyang phaikya khla dakno rok phunugui tongo ani buprang rok ma satong kusu bo phai sabaikya basoi ani guru tongo mohaguru Damchandra Molsham borang bukhok sa unang ya dakto nisla sa kaham bo hamri manu phaidi ne nukla bin dara no bo saka dara hindi ne nukla thangla kya boni kok banyo thangka khla rang rung nang ya khla ba dakton nisla sa kaham khla hamana hamya hamna mo songma ba thangla jakata thangai nai jakha nai jakte surok subo nayo la dokhinar diu pasko dai de dikhla sung paso 6,000 khla ga dai tongta abon pore haiklamang tongmang la belur ni kitni jin bai khogi mana harnai baba no saw ako mohaguru Damchandra no saw kitni nahna nangnai rang nangnai la rang busuk nangnai ba mohaguru sil la rang bokroi nei chamai bo nei rang ব্যবস্থা khleya khlangin busai thui thangnai nung thui thangnai ngan busai nyong saka khla tai tam khlanya sungwan chong lai kha phadi pension ro khap ba khla rang rok khap ba khla sulai sine sut ganang rang phon nai de suana nei 5 lakh win thani nawi nyai bono ri kha kitni si slai ra nai no la ba jin bai khlai slai ra nai mo tai si slai nai khla ba sung no no ke ba la rang ri pai kha khla abon pore thango nai ja ko bupuro hamnai mo ko rok la hamana sapta 2 din 3 din khlai ge do tin hamana khana hamana rang siri bai hala kitni slai kala to hamna ko bole hai ni sungka kala haman tam sungna ro do jong hai no olo salja kala an bosa sungka ang hankan bosa nin babu to bariu babu sungi nai gira sidi la mohoguru an babu pur hamna babu to sori si bari to urang tori pai kha ani chamani apor kala an bosa no meeting ro khala nye buna ni tom ki lai kha prong meeting thum lai kha prong obo la sung bu ma ki kha ple na ta sung si de babu ni sung miya sunglia khla hai te thangka khla bo surok subya hai nyo be hela ton kharang ton nai pai kha la tai nai liya la sung to thangai nai hamna ba gai ba hada hamna rang bu jang ba nai thangka khla tini to koton nang nai boga se sung nang nai dut nang nai modu nang nai gi nang nai la talang lai jao burung pai ye thang lai jao nong in lai su gari bai bo pis klai puru gari khung cha tong ma ba la hai klai thangai nai lai jao nai jai bo haman ni da jute la ani busai ngo Jun ni 29 tarik khla thui thangka ta 20 ni Jun 29 tarik khla ba thui thangka he kya khla tai tam khla chinai bona ra thang ko mo guru an borok to thui thangka nang ham nan ham liya thui thangla tam khla nya anu rang re sidi
hani hingga la pro borang nani ruan pirogoi ruan ni sau lan besarong ni mobile ra puila rang ma rog recording bokok samarok bebang tong lan besai thi pro lan besarong mang ni mobile khog jelang jak pai kha no ko thui tong khak la borok to kabang ma phai bele la sabjan talang ni thang ka mobile thai ni mali yak la recording rok kamai thang bai kha ta norok je rang ri mani 5 lakh ri khapile norok ra ge 5 lakh je rang ri mani aboni kuno proman da tong no proman tong oi ko ko mon proman ta o promano je theinai bini signature bo tongo bin sine jar bo da sikya bo simani ya na mokhla miliya bokla hiron kumar ke bor mahni siyo mo borok sui sanam kana ta tobla purup to tong blang rang mani mane tabuk norok sai tong khaje je o agreement signature tong mani a signature by miliya original signature o mahainu bile ngka na ngko phirogi ra nai nai tabuk ang phaimani karon hla bo miya mobile ang nai nai khla sai mang khaje ngko ni chau rang ramani rugi rok nai ang judin rang saman tong hla an bus kang phai nyai purup phunu phai je nukja gi sapai di nukla ang ngong ngor phai nyai purup phunu gui nyai sawa nung phai ja kata la ni rang da ki philima no ni phai ja kata ko norok je bini oro thangmani bono norok sini buida thangmani na buini khugo khanamani je borok hamri mano nei hamri mano nei ani ang parang rok sikiri tiri tlangi thango bini si chunu ta parok sa bo hamri mano nei bono tlango hindi basai dara nei ge bo to sini thangya tabso jorate bo ke bono hamri de man kha an nong borok se hamya ang hung jab no sasina bui bo hamya ga no ta la ayuk da mano ang ayuk da khla tai borok thia ne no ayuk da mani bo 60,000 rang mar khabono ta bisri ayuk da khang na tai borok thia ti pong lang bu bisas thigelak nung thia ayuk bu da ja 30 bosor ayuk da kha ne abo 60,000 abo 5,000 ba de se o 5 lakh ni ba de se 30,000 rei ayuk da rakha au boy ni mangla bo to motai ngakla इनके नरक जे 60,000 रंग री माने 5 लाख री पाए और 60,000 रंग ने कुनो प्रमाण दा आबो निखला प्रमाण करी के मोबाइल कमाई थांके ता को 5 लाख तो प्रो इनके बाबा नरक न रंग रक किफली रना नि कक रकुन दासा जों ताइ जुगा जुग करी के केस रना नि रखने आनबो साखन मानि न किरि लाइनै सुंग्रिया दं खाता बुले मन्त्र रक करंला तामदान खलेगां न तामदान सकलां न अनेला ताबो मोबाइल नु खाखला आनि रंगबो किफली जा मानो बन नुकजागै सापाइदि ang zaman dongkla ang kipili renai nungna ang madaman no ang tini sai nai an nukja gai phai ja khatan mo san tu bui ang bu je bu sai sakri ki sa khlai bani bai che sa lai ja o bu samang ni kai kha bui nya rim rok ma suka ham ya khla ba ki san di ba doctor factor sung ja nang ga yang yang guri kha bo bu sa kha 5 lakh ngak lang bu buin dia na phela rok sumang rang rok bu guri ja kha la ma na ma no hindi ne an bu san tu phai ja khata sai nai an नरक नि अरो नि जे ब रांग नामानि आ रांग नामानि नरक किफली द सानका बाबा न सानका बर नाइ नि साव इनके बिनि परे नरक ताबक sak जराते नरक नि जे नरक बिनि अरो थांमानि ब सनो थांलाय 19 थां 2019 थांलाय मन नरक बिनि अरो 2019 के 2019 नि पाए जे रोगी हामिया ब 2020 बिन लांमा आरिखा 20 थैगाता के 2020 लांमा आरि ओइ ताबक बुसक 2024 चलि तंखा 24 चलि दं सालकदुमन लाइ थांखा इनके ताबक फाना ब रांग रियाखो गे नरक ताबुक तामु सानबिनि थानि आं तबनो ता तामु साननाय आनि रां बारां किफिलि थों आनि बो साइतो मालिया आं आनि बो साइनो त किफिलै ना आनि रां फोन किफिलि थों आं त साइ थांना नांगौ आं कुनु बुखलाइमाया कुसु बुखलाइमाया ना आनि रां फोन किफिलि थों आ बाहायदा ताबुक त ब दाबि खलाइ दङ जे ब मुताइ मानो हनै बिनि अर सागो मुताइ दङ महादेव दङ हनै ब त दाबि खलाइ दङ इनके अ मुताइ मानो हनै सामानि अब बुसक जराते कबुइ नरक त आरो थांजाक लाइसजाक नरक ताम ताम थाङै नखाना बिनि आश्रम ब म हाइखाइ ब तङै त बिनि मुताइ रक पुन्जिओ उ बिनि तेरास रकानि मुताइ पुन्जि ना फायो बरक रक थांगाकला रजाबुइ गान रक रजाबुइ मुताइ पुन्जि लायो अब हाइरक नुगुइ थां त सब समय बो दङेबा अब हाइदा आं त हामबियासि तरं तरङै थाङो फायो अब हाइरक ता इनके मुताइ मानो हनै सामानि आबोखे कबुइदा आबोला आं सकांबो नुगुइया साइमाले या बाहायरक नलाय आ मुताइ रक नला ताम हला बिनि मन्दिर मुताइ बेराजाक नुगु बनि जिसे महादेव निनाय दूध बाय तुलु खलाइनाय तुकु जागु बेलबलाइ रक बखरगरु बुइ बन तुकुरु बिन बिहि बुला तुकुरु ngakla sungbo an bo sainyo usiboratir purokla hamano ni rangri jakarta iya bahai
lang to ani rang sing pon ki phili man thang hne sanan phaja kata bo to nuk jagai saka lang ki phili nai ni mo kok to man tongo durdosan se sala hakla ba hai lang ba thangai sai si nữa bui bu nuk thung khana teng ki phili pon no ma na ma no ya bai ni ang sa ja kata ang to bu sai bu kama ja kha bui Lokurok bo tai ang hai klai ta thoki jak si teng aro gri ni bat par jago thangai nai mo tai nei chain chain chung mo tai go si tui rok tu koi hai klai jak mo ne bui rok no mo ta thang tung ni ang kok ma ka jar Gebong ne aro norok thangai nu da no khabi ne aro kaisa hostel hai sanam jak tongo aro bo chrai rok no tongri ton mani bini shisho rok no tongri ton mani shisho rok no tonoi tongo chrai rok no tonoi tongo abo to no yo inke aro thangai norok baba ne kuno bini tongmong sidra rok phano jesapano nu da no gui kha abo hai rok la ang nu gya ang to thanga khla sup jagai nai jagai phai pai abo hai rok to ang nu ya oino borok rok ni khugo bini bumungui kuno kok hamya bo thokayo borok rangna onorok thangya sakango amo hai kok rok khade khnaka ang pula kuno kok khnaya si businiya sai meya ke norok bahai ke khnawi thangka o ani ang prong rok kusu talangi thango hai ngai sai mang khata ke bo ke hade hamka bo sorry ka hamungi ja thang si chu hapui nei lai su thango ta bo tam khlai ba sini thangka bo to ang sai maliya bo de puro sakri khlai uk la yang ti lai su thango khlai sini thangka na ta ye hai ngai bo ni pori sui thangka ta hang ba la ni khlab bo sai bo thailan sorkan no ko 30 বছর চাকরি khlai pension phai asu bi ma saliya thoi thangka hla to bo sai bo thai man duk khoyo de ba ke norok poilawa ek 5 লাখ rang na hajaka bini pore 60,000 rang na hajaka ke jotoi norok 5 লাখ 60,000 nong ni rang bor na haka abono kari norok mutai ni bagai to sung thangka kla abo to hisab kari thangkla du tlang bosik rok rang bai khana norok ni jotoi to 7 লাখ rok bai khana bina ro simi nong ni kamyo ke boda tong tai norok no kari oino nukhong ni bor rok thangai aro tongi tongja tongoi nei to asu tongoi nei kari thang lai su lai ba bai ta thangai lai su nai jogi bai ba bai rok ta hami phainai rok kari da hami phainai be khana ya ko inke je theinai buini ke tamruk tong mani an login de bo bohok phuli uda bohok rok sajago yor jago kisa tong mani aro thang kla bari kheta aro thang ji bari doctor rok nai jogi tong puro kam tong mani si bin sekango doctor kaham na phunuk laikhan rok bithi rok sar laikha bithi rok sar kisa kaham se la aro thang ka kla bari kheta aba haji bolo na sing de la horat ti bari nyai hospital tu phaya ILS ni lo cancer hospital tu kha nang thui thang ka da norok salburum da lai solai ashram de bo je pro time la pro thang phung phai dik la phung thang sari go phai dik la sari go thang sup jagi rok pai khla phai pai ta sanga je puro a borok no bo sak hamrei malia afro bo nije itsa khaida saka je ang o borok no hamrei malia norok talang thanglai sidi ani sadona pai khla hamnai ani sadona pai gerana na singdi hai hinda bin butui sadona batong sadona pai khla hamra nai akok sai jongta ke ha hamra kha hamrei malia ba bi to thui thang kalai ke bin sadona ni kok bo sai tong makhe bin sadona ni kok sai tong man to bon sai man chuda sing to bai sai man chi ya bon to singta kaisa kok khana ka je baba bo muani kurung hnei bo borok no mokol bai no muani rei bono kobor khlaiyuni sini oro kok tuma phai sok paijak abono tei busuk jora tei okok kubuyang na bo soi da muani reng bui to sapai urungu ni nyai rungui no baksa buri rok no kobor rok nu kha kobor rok khlai jon ba ka kinin buri rok no kobor rok nu ku kheta norok busuk bisiang khana norok baba ni thani lai sui tong lai mani August rong ni siming thakana August ni siming 2019 ni August ni siming thangmani 20 jorang kheta thunyan chakang la tai sobiya te yang hospital pa yakla thina ni pore tai norok thangai rang rok na thina ni halai pore thangka ko ekbar no ang thangka thangai nya no rang phone ki pili sidi mo guru ani borok to thui thangka inge botam saka rowan apur kisa lagi pilih rowan ngelawan besar no hum kidung kir kawan sarang no pun klai lan besar tong man simang ni susu nglan kiri tai besar ro tai tang klai sini mas maya la mulo bunyi jauh goti che goti ani rang to nin babu bo silai balai nyai khapang hatai bai khu ji rang income klai mani arang no sai bo hojong klai mak la
와 살자야 살자래 만한 동클 기필이 만하는 내뭐 사람 무슨 이런 거다 제프로 너럭 시그리 셔그럭 클라이자카 바바니 시셔럭 바이 제프로 너럭 콜 클라이자카 콜로 홈키 톰키 리자카 보럭 tamno ti norok no sakana tam norok no homkiri ka tamno ti norok no sigri sokro khlaika gas rok ri mangla gas rok tar be hai tang di aba hai rok ta nong ni kamio je norok tongnai norok ton nukhung kasia binor ta kabangma borok no norok thanglai jak nong ni kamio je tongnai rok ar ni bisingo to khorok sapono hamui phaili hanai no muno sai khana rakha inge hamia norok puilo thangya sakang hamui pai mani norok nugya ko haipan norok tangi thangka bini oro nugya ko haipan hamya ba sorry hamya dara ba sai hamu hamanu bo daktar ni sila saka ham sakri bo khlai tongo rang bo khok sapono nangya hindi ngla nai ja ge ne nei thangka khla deng saka saka ta ro thangla moni nu ra sakata tai thangyai tong malia ba hin khata ngla bin kong no tai nori simalia borang ra phai de khla ra phayo tini moti mani ra phai de khla ra phaya ba hin ta bo ka sim wali rung ta Asromo thangai paima pore noro kuno bini tongmung sitra phano jesapano bini akolok sitra phano hinchwano tongmung sitra rok noro asromo thangai nu dan nogui kha ang salosi thang thang mane aba hirong nu lang nu ya salosi thang thang ai sing santa jor rok le piro piro hi paida aba hirok to no go nu phono proof kri ba sing ba klai chai man sin dai khorok jan borok khorok jan tongmung te khorok ja bin tongmung hai ba te no sing kar khlai ja ya ta ge baba social media no phai sajak tongo bo je bini sakao to tabu kabma kok siljam ka sajak je borong rangna urok khnai thokayo borok no ge bo sajak tongo je ang je borok no thokai kha ani oro ang je borong thani rangna ka borok langka ke social media phai pro bai akobai chungno phunok di ano phunok di ang bong no rang kifli rene ni bo social media kok sajak tongo ni os kok sajak tong mani bagai nyo ang tini phai nei ang bo social media nuk jagai siwana sana reng ya phula kolom phone hindi babo ang lom jaksi kolom phone hindi babo sai nyayan kisa piro ge manan nei nyai phai jakata amna sung thani asingda puru tong kla phunu ge nyayan ni phai jakata inge bo je jin ni kok sao ji bo to kabama no kok sajak tongo je bini oro sa khameo kalai khake phainei rok bai bo kok sajak tongo je jin hnei bo jin bai si kok sai man pho jin bai kok sawoi brain rok slainani tabuk norok je sa khaimano talang thangmani bo bai bo kidney slainani kok saka ke khoroksa bo borok engtutui bo bahaike mutai hamya jin to mutai hamya no hinchiwano bo bahaike jin bai kok sawo hnei haike ba sanai hnei samani bahaike norok puito khlaiman kha agok no bini asromo thangi bo je sawo hla bin kok no to sang ihi ni mali hble ngla hamya tongma ba hamteng ni marai jakata jin bai khlai je kidney tu buinai salai renai abo bini sicho picho rok joton khana ja tongo nang khakla borok saki rei mano ronai ni bosao ge tabuk norok tamnai babani thani ani rang 5 lakh namani kipli thu abun nai dang te aw bai baksha tabuk to babani sakao to kabama koksil jamang ka saka haipono oko fro bai ako bai joto lokurok no bini sakao koksil jamang ka sai tong tabuk norok bo fro phunu ka je nongni thani 5 lakh 60,000 rang nakha nei bo ge bini pore bo nongni je busak hamia borok tongmani bo to langma mo thangi manliya bo to langma arikha ge bini pore 2020 langma arikha bini ge bini pore tabuk 2024 choli tongkha bisi 20 21 22 23 bisi tham hayang tongha 24 bisi buri hayang tongha tabuk phanse norok rang mania ko inge norok tangai puilawo obono tiyei khorang tisalia tabuk tangai phainani nangkha norok social media wo sung siming ba sung ke buno bo sohojogita maliya la bono sai nai kha phaidi sungna kisa phan ra pai di mani ke buno bu phan maya ngakla tabuk khla u tia sarani bihi ar thangai kobor khlai ja khangla oro pulis no bo hamya talang mani bo ni bu mano bo phan ma khangla phaidi thangaya no ni phalai ja kata bo sakani ji cho nukjak phaidi nukjak ge nyai puru phunu ma khakla je ang ki phili renai hla ni rang ma da mano ni phai ja kata tabuk norok ni thani to boto rang nai paikha tabuk bo baskango rang daru no riya boto bini opor sung ba saimea haipano nang lokurok no tam kok kesarnai lokurok no kok kesar mani nu ang to bo sai hamya ne thangai nyai hai ka lai thokai ja kha
bina ramotai bo niji si mohote soyang mohote bang ani sai thokai ri sa kha te kabang ma borong non thokai kha ta bu lukurok a jaga thangai nai ta thokai jak pai sidong ne ang sin ti prasarok no koi lukurok no जों न नाय तंग नाय ताखुक तै बुखुक सं तै जिनि ति प्रसा लुकुरक न जों कयजा व नरक नुगुइ न मान खाना बाबा लुकुरक न थगाय तंग माने रां नाय तंग माने फियाबा आरो प्रमाण तंगुइ न जों ब सावि तंग प्रमाण गरै त्रिपुरा न्यूज 8 नि टीम कक साया प्रमाण तंगुइ न जों अ प्रमाण न नरक न फुरंनानि चाइ तखा आबै बाक्सा जे अ बाबा बाय थगाय जागनाय रां नानाय अ बाबा बाय बुसुक जरा तैब लुकुरक न थगायख्या तै बाबानि साकाव जे कक सिलचा मुग्रक सिलचा जागै तंग माने अब बुसुक जरा तै कुबुइ आबन जों फुरंनानि चाइ तखा जों तैब जुदा जुदा पान्दानि बिसिंतै जुदा जुदा कक तै जुदा जुदा कक सिलचामुंनि बिसिंतै बाबा बुसुक जरा तै लुकुरकनो थगाय तंखा जों तैब बसगां सालो तै जुदा जुदा पान्दानि बिसिंतै सालायनाय तिनि बागै आमसुगनो खुलुमका।